Jo, moien, mäin Numm ass Marco Turci, ech sinn de President dëst Joer vum Kiwanis Club vun Esch. Gudde Moien, mäin Numm ass Constant Müllesch an ech sinn de Sekretär dëst Joer vum Kiwanis vun Esch. Kënnt Dir eng Kéier den History Vehicles virstellen? Jo, den History Vehicles ass e Fest, wat mär vu Kiwanis Esch elo dëst Joer fir d'véiert organiséieren. Et ass e Rassemblement vun Oldtimeren, mee net nëmmen dat. Et ass och e Vintage Festival, dat heescht Leit déi dohinner kommen, déi erliewen e bëssen erëm d'Zäit vun de fofzeger a vun de siechzeger Joren. Et si vill Oldtimeren do, net nëmmen Oldtimer, mee et sinn och vill Stänn do, déi e bëssen am Vintage Beräich, am automobile Beräich do Saache verkafen. Et ass Musek vu fréier mat dobäi a ganz vill Animatiounen, déi een do fënnt, wat awer alles e bëssen esou an deene fofzeger, siechzeger Joren do ëmmer ass. Bei den Highlights hu mer dëst Joer e puer ganz flott Saachen. Mär hunn net nëmmen, dass mer 3 verschidde Gruppen hunn, déi e bësse Musek aus de siechzeger Jore spillen, mär hunn och eng Ekipp, déi vu Bréissel erofkënnt, déi am Fong e bëssen d'Gendarmes de Saint-Tropez nomécht. Dat ass esou eng Ekipp vun enger 15 bis 20 Leit, déi alleguer esou als Gendarmen ugedo sinn, déi och e bëssen do duerch d'ganz Duerf e bëssen Animatioun maachen. Dann hu mer samsdes mëttes en Pin-Up-Concours, dee mer do organiséieren, wou och eng Miss Pin-Up-Wal ass, wou dann déi national lëtzebuergesch Miss Pin-Up dann do gewielt gëtt. An an der Kierch zu Lasauvage ass eng grouss Ausstellung, mee do zielt dann elo en aneren Iech méi doriwwer. Dir hutt jo och do eng Ausstellung. Wat kann ee sech do erwaarden? Maja, zu Lasauvage ass eng desakraliséiert Kierch, déi ganz restauréiert gouf. An do ass elo dat zweet Joer, wou mer eng gréisser Ausstellung dra plangen. An deen Event nennt sech In Rust We Trust. An do dran gëtt et dann eng Expo, déi heescht Born to Race. An déi Konstellatioun vu Motorrieder, déi do stinn, ass extrem selten esou ze gesinn. Dat heescht, do sinn offiziell Maschinnen, original Maschinnen, wou dann Renngeschicht un sech gemeet hunn, vu Fuerer wéi Spencer, Mamola a sou weider, vu Moto Guzzi iwwer Yamaha, ass e bëssen alles derbäi an ech mengen dat muss een eng Kéier gesinn hunn. Kann een och dohinner komme mat engem Old, wann ee selwer en Oldtimer huet? Also et ass jo een Oldtimer Vintage Festival a jiddwereen deen en Oldtimer huet ass natierlech häerzlech wëllkomm. Mir akzeptéieren all Autoe virun 89. Awer mer akzeptéieren nëmmen Oldtimer um Festival selwer. Fir d'Leit, déi dohinner kommen, d'Visiteuren, do gëtt een Opfangparking, wou déi sech stellen an da mat enger Navette kënnen op de Festival erofkommen. Déi Leit, déi op de Festival komme mat hirem Oldtimer, déi hunn d'Geleegenheet, eng flott Foto ze maachen. Mir hunn eng flott Vintage-Tankstell do opgeriicht, wou d'Leit kënnen derbei fueren a wou se eng Foto gemaach kréien, déi se dann herno heemgeschéckt kréien. Kiwanis sammelt jo Sue fir e gudden Zweck. A wat geschitt mam Benefice? Majo, d'Entrée fir op de Festival ze kommen ass 5 Euro. Wéi gesot, déi 5 Euro kréien d'Leit ganz vill gebueden. Mee et ass awer och esou, datt mer mat deene Suen, déi mer erakréien, déi Sue spenden. Kiwanis steet do fir deene Kanner ze hëllefen, deenen et net esou gutt geet. Dat heescht all déi Associatiounen, déi fir Kanner schaffen, deenen et net esou gutt geet. An dee ganze Benefice, dee mer do hunn, dee geet un all déi Associatiounen. Dat deele mer dann am November erëm eraus.